Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Абон Хуссар Ирыстоны адӕм мысынц 2010 азы августы трагикон цаутӕ. Зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕн нӕй ысхосгӕнӕн цӕссыгӕй. 10 азы рацыд, Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ хӕст куы расидт, уӕдӕй. Знаг фӕнд кодта нӕ адӕмы скуынӕг кӕнын, нӕ фыдӕлты зӕххӕй нӕ фӕсурын. Сӕ цардыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ гуырдзиаг лӕгмарты ныхмӕ сӕ риуы ӕмбӕрц слӕууыдысты нӕ республикӕйы хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ сӕ лӕгдзинадӕй номхӕссӕн фесты нӕ абоны ӕмӕ сомбоны фӕлтӕртӕн. Уыцы уӕззау бонтӕ рохы нӕ уыдзысты нӕ адӕмӕй ӕмӕ ӕнустӕм цӕрдзысты, Ирыстоны рӕсугъд фидӕны тыххӕй йӕ цард нывондӕн чи рхаста, уыдон нӕмттӕ. Рӕстӕг цӕуы, фӕлӕ нӕ къаддӕр кӕны нӕ зӕрдӕты рис. Уымӕн ӕвдисӕн нӕ адӕм ӕрвылаз дӕр цы мысӕн акцитӕ ауадзынц, уыдон. Нӕ адӕмы историйы иууыл трагикондӕр цаутыл 10 азы кӕй сыххӕст, уый банысан кӕныны тыххӕй нӕ бӕстӕйы уагъд цӕуынц мысӕн мадзӕлттӕ. Веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты Тъбеты, Зары фӕндагмӕ фӕзилӕны Сыгъд удты музейы. Уыцы уӕззау бонты лигъдон сылгоймӕгтӕ, ацӕргӕ адӕм ӕмӕ сывӕллӕттӕ знагӕй хи баууон кӕныны нысанӕн бахаудтой карз ӕхсты бын ӕмӕ сӕ иу хай ӕгъатырӕй фӕмард сты. Уыцы хӕст рох кӕй нӕу, уый нысанӕн ам ӕрӕмбырд кодтой сыгъд машинӕты дӕр. Дысон изӕртӕ нӕ парламенты бӕстыхайы раз Гергиты Валерийы асиныл уагъд ӕрцыд акци «Память нужна живым». Ардӕм ӕрбацыдысты республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ, цӕмӕй ссарой 2008 азы хӕсты чи бабын, уыдон рухс нӕмттӕ. Асиныл ӕвӕрд ӕрцыдысты цырӕгътӕ фӕмардуӕвджыты къамтимӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта президент Бибылты Анатолий. 10 азы размӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ ӕрымысгӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, гуырдзиӕгтӕ фынӕй горӕтмӕ ӕрбабырсгӕйӕ фӕрӕдыдысты, уыдон нӕ бахынцыдтой, зын рӕстӕджы нӕ адӕм кӕй ӕрбаиу уыдзысты ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕныны сӕрыл ӕмхуызонӕй кӕй слӕудзысты, уый. Где-то в это время, 10 лет назад, военный преступник, президент Республики Грузия Саакашвили выступал и заверял всех нас, насколько он любит осетин. Позже этот же человек отдает приказ уничтожать нас, наших детей, наших матерей, отцов. Рассчитывал, конечно, на скоропалительные военные действия, которые бы ему позволили поднять флаг над Южной Осетией. Не учел он одного, что жители Южной Осетии все как один встанут на защиту своей родины. И не учел еще самого главного, что есть Россия, которая не позволит уничтожить дружественный ему народ. Есть Россия, которая не даст глумиться над своими защитниками, миротворцами. Уазджыты хсӕн уыд Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутат Виктор Водолацкий дӕр. Уый хорз зонгӕ у 10 азы размӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Нӕ адӕмӕн уӕззау рӕстӕджы йӕ хъазахъхътимӕ алы хатт дӕр уыд нӕ фарсмӕ ӕмӕ нын бавӕрдта нӕ сывӕллӕтты иу хай. Эти дни, находясь вместе с вами здесь, в эти тяжелые дни вместе со своими казаками, которые приехали сюда, мы на себе почувствовали тот геноцид осетинского народа, который случился в эти трагические даты, которые мы с вами видим, 08, 08, 08. Эти цифры, наверное, будут выжжены в сердце каждого из нас, кто находился в эти дни на земле гордой Южной Осетии. Конечно, сегодня каждый из нас понимает, какой ценой досталась эта победа. Царство Небесное, тех, которых мы сегодня вспоминаем. Мир, добро и благополучие вам, уважаемые жители Южной Осетии. Пусть всегда над вашими головами будет мирное небо. Пусть всегда будет светить солнце. Фыдохы митинджы хайад райстой уырыссаг салдат Александр Кореневы ныййарджытӕ дӕр, кӕцы йӕ цард рауӕлдай кодта нӕ бӕстӕйы сӕрибардзинады сӕрвӕлтау. Уый ӕмӕ ахӕм лӕппуты хъӕбатырдзинады фӕстиуӕгӕн цӕрӕм абон сабыр арвы бын. Наша с вами боль не утихнет никогда. Вечная память всем погибшим в этой страшной войне. Здоровья, мужества и терпения пережившим эти страшные события. И самое главное, мира и процветания всей благословенной Осетии. Очень страшное слово «был». И всегда, когда его произносишь по отношению к близким себе людям, сердце сжимается болью. Очень хочется, чтобы никогда больше люди не произносили это слово погибшим детям. Фыдохы митинджы равдыстой хӕстон цауты хроникӕ, кӕцыйы рӕстӕджы фӕмардысты сӕдӕгай адӕймӕгтӕ, ӕххӕст ӕрцыдысты фыдохы зарджытӕ дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой, уыцы бонты чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Мадзалы фӕуды Бибылты Анатоли ӕмӕ уазджытӕ федтой тематикон фоторавдыст «Свет нашей памяти», кӕцыйы сорганизаци кодта уӕрӕсаг газеты редакци. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Хъайтартӕ нӕ мӕлынц. 10 азы дӕргъы не хсӕнады царды бирӕ фӕивта, фӕлӕ ӕнӕаивгӕ баззадис иу хъуыддаг. Ирыстоны адӕмӕй никуы ферох уыдзысты, рӕсугъд фидӕны тыххӕй йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы ӕдзард лӕппуты нӕмттӕ. Уыдон кӕм фӕмардысты, уым ӕвӕрд ӕрцыдысты сӕ бюстытӕ, ӕмӕ йӕ баконды церемонимӕ абон ӕрбацыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Сӕ рухс нӕмттӕ рох никуы уыдзысты ӕмӕ ӕнустӕм цӕргӕ баззайдзысты нӕ адӕмы хъуыдыйы. Абон нӕ горӕты нысаниуӕгджын бынӕттӕм бафтыдис ноджыдӕр иу. Августы хӕсты хъӕбатырдзинады цӕвиттоны систы развӕдсгарӕг Багаты Амираны къорды уӕнгтӕ. Исахъы уынгыл хъайтартӕ цы бынаты фӕмардысты, уым сӕ номыл сквер саразын ӕмӕ сын бюсттӕ сӕвӕрын сфӕнд кодтой се мгӕрттӕ ӕмӕ хиуӕттӕ, ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Ацы хъуыддаджы не мбӕстӕгтӕй кӕмӕн куыд йӕ бон уыд, афтӕ сын баххуыс кодтой. 10 азы размӕ ацы бынаты уыдон мӕлӕтимӕ сӕмбӕлдысты ныхӕй-ныхмӕ. Фӕстӕмӕ иунӕг къахдзӕф дӕр нӕ. Тох кӕнӕм фӕстаг нӕмыджы онг, уымӕн ӕмӕ нӕ фӕстӕ ис горӕт. Ахӕм уыд къорды командӕгӕнӕг Багаты Амираны бардзырд. Фараст лӕппуйӕ уыдон слӕууыдысты бирӕнымӕц знагы ныхмӕ ӕмӕ сӕ баурӕдтой цасдӕр рӕстӕг. Фӕлӕ хӕст хӕст у. Ӕнӕмсӕр тохы Амиран фӕмард знаджы снайперы нӕмыгӕй. Азӕмӕт та йӕ фарсмӕ цы знаджы танчы нӕмыг фехӕлд, уый схъисӕй. Уый рахызт знагы танчы ныхмӕ, фехста йӕ, фӕлӕ знагӕн дӕр бантыст фехсын, ӕмӕ уый аскъуыдта Бандерайы цард. Недалеко отсюда, в 150 метрах, были остановлены войска на въезде, на входе в город, на въезде в город. И именно они, группа Амирана Багаева, вселила уверенность в тех ребятах, которые в разных районах сражались за свою родину. Амиран Багаев сам был человеком, который стремился изучить военное дело. Я говорил уже, что он в армию пришел, когда ему было 16 лет. Наверное, чувствовал, знал, что пройдет время, и ему понадобятся его знания, ему понадобятся его организаторские способности, командирские качества, которые он с блеском проявил в 2008 году, 8 августа. И память о геройстве группы Амирана Багаева, геройстве двух человек, которые отдали свою жизнь, бюсты, которые мы сегодня открываем, она будет в народной, в людской памяти во все времена. Рухсаугат. 10 азы рацыдысты, куыд иу уысм афтӕ. Уӕдӕй абонмӕ бирӕ фӕивта, фӕлӕ ӕнӕаивгӕ баззад ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг, адӕмы хъуыды. Рӕстӕг зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕн кӕй нӕ хос кӕны, уый абон фенӕн уыд церемонийы хайадисджыты цӕсгӕмттыл. Наша задача стоит в том, чтобы не забывать таких ребят, как этих ребят, 9 человек, которые остановили врага, не подпустили их к Цхинвалу. Наша задача в том, чтобы память этих ребят жила вечно, а те Тех семей, которых они оставили, чтобы не оставались без внимания. Ацы фараст хъайтары номӕй сӕ никуыд дих кӕнын, мӕ бон нӕу мӕ уыдон семӕ ма дзурон. Фарасты номӕй ӕз зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ цыдӕриддӕр Ирыстоны лӕппутӕ тох кодтой, уыдон ном иуылдӕр уыдзӕнис ӕнусон. Удгас дзы чи нӕ уал, уыдонӕн та Ирыстоны зӕхх ма дӕр ма уыдзӕнис фӕлмӕн ӕмӕ рӕдау. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысмӕ алӕугӕ ссардтой ӕрмӕст Амиран ӕмӕ Азӕмӕты нӕ, фӕлӕ ма нӕ адӕмы рухс фидӕны сӕрыл йӕ цард нывондӕн чи ӕрхаста, уыдоны рухс нӕмттӕ. Ӕмӕ мемориалон плитӕйыл сӕвӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Абон ацы бынатмӕ ӕрбацӕуын, хъайтарты бюсттыл сӕ арм авӕрын, дидинтӕ сыл сӕвӕрын, сӕ хӕсыл банымадтой бирӕтӕ. Сӕ хсӕн уыдысты Амиран ӕмӕ Пантерайы хӕстон ӕмбӕлттӕ дӕр. Ӕфсӕрмдзӕстыг, йӕхицӕй ӕппӕлын чи нӕ уарзы, уыцы лӕппутӕ. Не сразы сты, кадры сӕ сисӕм, ууыл. Уыдон сыххӕст кодтой, сӕ зӕрдӕты цы фӕнд уыдис, уый. Сӕ номы сӕнусон кодтой ӕдзард хъӕбатыртӕн. Ныр алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ӕрбацӕуа ацы бынатмӕ ӕмӕ ссара уыдоны рухс нӕмттӕ. Хъайтарты хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн сӕ нӕмттӕ баззайдзысты мысынӕн. Адӕмы хъуыдыйы та цӕрдзысты цалынмӕ Багаты Амираны фырт Роберты хуызӕттӕ уа, уӕдмӕ. Уымӕн ӕмӕ уый йӕ фырт ӕмӕ райгуырӕн Ирыстоны рухс фидӕны сӕрыл рауӕлдай кодта йӕ цард. Бюсттӕ байгом кӕныны церемони фӕцис, фӕлӕ адӕм нӕ апырх сты, кӕд къӕвда уарыд, уӕддӕр. Адӕмы ӕмӕ арвы цӕссыгтӕ сиу сты, арв дӕр куыдта немӕ, Ирыстоны сӕрвӕлтау йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдоныл. Тедеты Роза, Харибаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Хъайтарты цыртытыл дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрыны фӕстӕ нӕ бӕстӕйы разамынад, фӕмардуӕвджыты хиуӕттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ азылдысты нӕ горӕты хицӕн уынгтыл. Ссардтой ацы районтӕ знагӕй чи хъахъхъӕдта ӕмӕ ам йӕ мӕлӕт чи ссардта, уыдон рухс нӕмттӕ. Семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Фыдохы мадзӕлттӕ абоны дарддӕр ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ цы бынӕтты фӕмард сты, уым веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрынӕй. Уӕрӕсейаг фидауӕнгӕнӕг тыхтӕ кӕм уыдысты, уым бакуывды фӕстӕ республикӕйы къухдариуӕгад Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад, цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы минӕвӕрттӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ сӕвӕрдтой дидинтӕ. Уый фӕстӕ айхъуыстысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон гимнтӕ. Фӕмардуӕвӕг фидауӕнгӕнджыты рухс нӕмттӕ ссарыны нысанӕн ӕмыхст фӕкодтой ӕхсӕнгӕрзтӕй. Ардӕм ӕввахс ӕвӕрд ис хъайтар Галуанты Олегы цырт дӕр. Ӕхсӕнгӕрзтӕй ӕмыхст фӕкодтой уӕрӕсейаг афицер Денис Ветчиновы цырты раз дӕр. Йӕ мӕлӕты бон ацы бынаты уацхӕсджыты иу къорд хӕрхӕмбӕлд фӕцис знагыл. Денис Ветчинов ӕнӕмсӕр тох кодта сӕ бахъахъхъӕныныл ӕмӕ ӕнӕмсӕр тохы фӕцис мӕлӕтдзаг цӕф. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ уымӕн лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы хъайтарты ном. Абон ма церемонийы хайадисджытӕ дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой Тъбеты хъӕуы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хӕстонты цыртыл дӕр. Уыдон фӕмард сты Цхинвалмӕ бахизӕн хъахъхъӕнгӕ, фӕлӕ сын бантыст сӕ хӕс сыххӕст кӕнын. Традицимӕ гӕсгӕ ӕстӕм августы дидинтӕ сӕвӕрынц Цхинвалы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ цы бынӕтты фӕмард сты, уым дӕр. Цхинвалы уынгтӕй алкӕцы дӕр у куыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты хъӕбатырдзинадыл дзурӕг, афтӕ. Хъайтарты уынгыл цырты вӕрд ис 18-аздзыд Козаты Левӕн. Чысыл дарддӕр ацы уынгыл фӕмард сты Нартыхты Давид ӕмӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хӕстон Плиты Тамаз. Ӕстӕм августы хӕстон архайдтытӕ цыдысты паддзахадон телеуынынады бӕстыхайы ӕввахс бынӕтты дӕр. Ам мӕлӕтдзаг цӕф фӕцис Гӕззаты Владислав. Фидауӕнгӕнӕг тыхты уынгыл та цырты вӕрд ис дзӕнӕттаг Бибылты Аланӕн. Ацы бынаты уый фӕмард хъӕбатырӕй. Абон уый рухс ном ссарыны нысанӕн ардӕм ӕрбацыдысты йе мгӕрттӕ, йӕ зонгӕтӕ ӕмӕ ӕввахс хӕдзӕртты цӕрджытӕ. Горӕты 12-ӕм скъоламӕ ӕввахс тохты фӕмард сты Цыбырты Вилен, Тадтаты Виктор ӕмӕ Гӕззаты Владислав. Фыдохы церемони адарддӕр ӕрцыд Джиоты Аланы проспектыл. Ам ӕхсӕзӕм скъолайы размӕ знаджы нӕмыгӕй хъӕбатырӕй фӕмард Ӕгъуызаты Аслан. Гудзабары хъӕуы та ссардтой уӕрӕсейаг хӕстон Алексей Ивановы рухс ном. Уый фӕстӕ Сталины уынгыл дидинтӕ сӕвӕрдтой Джиджджойты Ӕхсар, Джетӕ ӕмӕ Атайты Алан хъӕбатырӕй кӕм фӕмард сты, уым. Ацы лӕппутӕй алчидӕр фӕстаг сулӕфты онг тох кодта, цӕмӕй нӕ адӕм уой сӕрибар ӕмӕ нӕ сӕрмӕ уа сыгъдӕг арв. Тедеты Роза, Козаты Дзерассӕ, Бететы Алим, Коцты Рауль, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Сӕдӕгай фӕмардуӕвджытӕ ӕмӕ цӕфтӕ, мингай ӕнаххос адӕмы маст ӕмӕ рис, фондзбонон тугкалӕн хӕсты фӕстиуджытӕ. Уыцы уӕззау рӕстӕджы Уӕрӕсейы Федераци ӕрбалӕууыд нӕ фарсмӕ ӕмӕ нын банымадта нӕ хӕдбардзинад. Августы цауты фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта уӕды президент Дмитрий Медведев дӕр. 2010 азы 8 августы хӕстон цаутыл абон дзурынц ӕмӕ фыссынц дунейы дзыллон информацион ӕмӕ мыхуыры фӕрӕзтӕ, ӕмӕ сын алчидӕр аргъ кӕны йӕхирдыгонау. Уыцы лӕгӕвзарӕн рӕстӕджы нӕ адӕм цы хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсардзинад равдыстой Гуырдзыстоны ӕфсады ныхмӕ, уый ссис ныхмӕлӕуды стыр цӕвиттон ӕмӕ айхъуыст ӕгас дунейыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы уӕззау цаутӕ фыццаджыдӕр баззайдзысты нӕ рыстзӕрдӕ адӕмы зӕрдӕты. Уӕд 10 азы размӕ Уӕрӕсе ӕрцыд нӕ адӕмы бахъахъхъӕнынмӕ. Фондз боны цыд уыцы тугкалӕн хӕст, ӕмӕ фӕстиуӕг уыдысты сӕдӕгай фӕмардуӕвджытӕ ӕмӕ цӕфтӕ, мингай ӕнаххос адӕмы маст ӕмӕ рис. Ӕмӕ уыцы уӕззау дуг Стыр Уӕрӕсе ӕрбалӕууыд нӕ фарсмӕ, ӕмӕ хӕстӕн ӕрцыд кӕрон. Фӕстӕдӕр Уӕрӕсе банымадта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы хӕдбардзинад, ӕмӕ уый фӕахъаз уымӕн, цӕмӕй дыууӕ республикӕты уа сабырдзинад. Уӕрӕсейы Федерацийы уӕды президент ацы бонты газет «Коммерсантӕн» йӕ интервьюйы загъта, Гуырдзыстоны уӕды къухдариуӕгад кӕй сарӕзта стыр фыдракӕнд ирон адӕмы ныхмӕ. Цель была в том, чтобы выбросить грузинские войска из Цхинвала, навести порядок и предотвратить возможность дальнейшей эскалации насилия, то есть военных действий. В конечном счете это дало нам возможность успокоить ситуацию не только в Грузии, в Осетии и в Абхазии, но и выйти на достаточно спокойные отношения с Европейским Союзом, несмотря на довольно жесткую реакцию. Результатом работы комиссии Хайди Тальявини была констатация того, что военный удар был нанесен грузинской стороной, и они начали агрессию. Россия получила главное – мир. Мы смогли защитить своих граждан, их много, которые живут, граждан Российской Федерации, и в Абхазии, и в Южной Осетии. И у нас постоянно не болит голова о том, что в какой-то момент будет очередное нападение, нам придется вмешиваться, защищать наших граждан. Медведев йӕ хъуыды загъта Гуырдзыстон НАТО-мӕ бацӕуыныл кӕй архайы, уый тыххӕй дӕр. Это просто угроза миру. Мы все понимаем, что на территории Грузии существует определенное напряжение, что Грузия рассматривает сопредельные территории, или с нашей точки зрения государства, как свои. Значит, есть неурегулированный территориальный конфликт, вне зависимости от того, на какой позиции мы находимся. И такое государство примут в военный блок, мы понимаем, чем это грозит. Это может спровоцировать страшный конфликт. Непонятно, зачем это надо. Если это просто дипломатическая уловка, типа мы вас примем, значит, не волнуйтесь, а на самом деле мы ничего делать не будем. Ну, это другая история. Ну, пусть тогда наши коллеги с Североатлантического альянса посмотрят еще по сторонам, еще что-нибудь придумают умного. Можно, например, и Косово принять в Североатлантический альянс. Можно, например, Республику Северного Кипра принять в Североатлантический альянс. Это как, улучшит ситуацию в мире? Абон Хуссар Ирыстон у сӕрибар ӕмӕ хӕдбар паддзахад. Уый та нӕ адӕмы къухты бафтыд зынаргъ аргъӕй ӕмӕ нӕ зӕрдыл хъуамӕ дарӕм. 2010 азы фондзбонон хӕст цӕрӕнбонтӕм баззайдзӕн нӕ зӕрдӕты ӕмӕ кӕддӕриддӕр кад кӕндзыстӕм Ирыстоны сӕрибары сӕрвӕлтау йӕ сӕр нывондӕн чи рхаста, уыдон рухс нӕмттӕн. Чертхъоты Регина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Августы трагикон цаутӕ рохы нӕ баззадысты нӕ республикӕйы районты цӕрджытӕй дӕр. Кӕд Ленингоры районы хӕстон архӕйдтытӕ нӕ уыд, уӕддӕр уыдон нӕ адӕмы рис сӕ зӕрдӕтӕм ӕввахс айстой. Дысон изӕр ам уагъд ӕрцыд мысӕн мадзал. Дыууӕ азы августы хӕстӕй рацыд 10 азы, ӕмӕ ацы бонты нӕ республикӕйы районты уагъд цӕуынц мысӕн мадзӕлттӕ. Уыцы трагикон цауты рӕстӕджы чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ ӕрымысыдысты Ленингоры поселочы дӕр, Фыдыбӕсты хъахъхъӕнӕджы цырты раз. Ам ӕрӕмбырд сты, цӕмӕйдӕриддӕр ӕрхъуыды кӕной 20 азы августы хӕстон цаутӕ. Иу сымдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой 20 азы августы йӕ цард сӕрибардзинады тыххӕй чи радта, уыдоны нӕмттӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хацырты Филипп бахатыд адӕммӕ, цӕмӕй иу ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссарой хъайтарты рухс нӕмттӕ, кӕцытӕ сӕ цард рауӕлдай кодтой сӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау. Зӕрдылдарӕн, ӕрымысӕн, мысӕн бон сты, цӕмӕйдӕриддӕр мах ма рох кӕнӕм, макӕмӕ уа рох хӕст ӕмӕ уӕззау тугкалд. Ӕвӕццӕгӕн, абоны мысӕн боны ӕдзӕмӕй иу алӕугӕ ӕрымысӕм, йӕ боны бон кӕуыл нал ӕрцыди ӕмӕ хӕст азарӕй чи фӕмарди, уыдоны рухс ном. Адӕмӕн сӕ къухты цырӕгътӕ, афтӕмӕй кастысты видеороликмӕ хӕсты кадртимӕ, кӕцытӕ дзурӕг уыдысты августы уӕззау бонтыл. Ленингоры районы кӕд хӕстон цаутӕ нӕ уыд, уӕддӕр ам цӕрджытӕ хорз зонынц ӕмӕ сӕ зӕрдыл дарынц уыцы уӕззау бонты цаутӕ. Ӕппӕт Ирыстон ӕмбӕстӕгты рис у уыдон маст дӕр. Сӕ зӕрдыл дарынц ӕмӕ кад кӕнынц уӕрӕсейаг ӕфсӕддон службӕгӕнджыты хъӕбатырдзинадӕн дӕр. Уымӕн хастой дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ Фыдыбӕсты хъахъхъӕнӕджы цырты размӕ. И очень бы хотела, чтобы наша молодежь никогда не забывала тех трагических дней и вот так дружно всегда помнила, приходила и могла почтить память этих героев. Низкий им поклон от всех жителей нашего поселка. Ахӕм мысӕн изӕр уагъд ӕрцыд Цъинагары хъӕуы дӕр. Ацы трагикон бон Хуссар Ирыстоны историйы фыст ӕрцыд ӕнустӕм. Ӕз дӕр нӕ бон куыд у, афтӕ нысан кӕнӕм ацы бон. Лӕппутӕн сӕ рухс ном ссарӕм. Абоны бон рох куы уа, уӕд махӕн дӕр сомбон нӕ уыдзӕни. Мӕ алчидӕр абоны бон хъуамӕ хъуыды кӕна. Нӕ адӕмӕй никуы ферох уыдзысты 20 азы августы хӕсты цаутӕ. Уыцы 5 боны бирӕ бинонтыл ӕрцыд стыр зиӕнттӕ ӕмӕ сын сӕ царды ныууагътой сау фӕд. Мысӕн мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты Знауыры районы дӕр. Поселочы цӕрджытӕ фыдохы ӕмӕ мысӕн боны ӕрӕмбырд сты культурӕйы хӕдзары бӕстыхайы размӕ ӕмӕ ссардтой нӕ рӕсугъд ӕмӕ амондджын фидӕны сӕрыл йӕ сӕрнывондӕн чи рхаста, райгуырӕн бӕстӕ знагӕй чи хъахъхъӕдта, уыдон рухс нӕмттӕ. Цӕрджытӕй алчидӕр зӕрдӕрыстӕй ӕмӕ цӕссыгтимӕ ссыгъта цырагъ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ судзгӕ цырӕгътӕй сарӕзтой фыст: 08 08 08. Стыр экраныл ӕвдыст цыдысты хӕсты кадртӕ. Фӕмардуӕвджыты номыл сывӕллӕттӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Той ночью город задрожал, когда огня девятый вал упал на дрогнувший Цхинвал. Снаряды, бомбы, танки, град, а по подвалам стар и млад. И кто сейчас их защитит? И встали парни словно щит. Цасфӕнды азтӕ ма рацӕуа, уӕддӕр нӕ зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ афтӕ ӕнцонӕй нӕ байгас уыдзысты. Уымӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ нӕ зӕрдыл дарӕм нӕ хъӕбатырты хъайтардзинад ӕмӕ сын арӕм сӕ рухс нӕмттӕ. Кокойты Анжела, Оттаты Алена, Хъоцыты Александр, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Мӕлӕт кӕм вӕййы, уым вӕййы цард дӕр. 10 азы размӕ 8 августы Гуырдзыстон Ирыстоны адӕмы скуынӕг кӕнынмӕ куы хъавыд, нӕ зӕххыл туджы зӕйтӕ куы цыд, раст уыцы рӕстӕджы знаджы нӕмгуыты бын дунемӕ фӕзынд чысыл Хъӕцмӕзты Арсен. Ныр уый хъысмӕты фӕндонмӕ гӕсгӕ амондджынӕй рӕзы Ирыстоны сӕрибар арвы бын. Ӕрвылаз дӕр ын бирӕ адӕм раарфӕ кӕнынц йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Афтӕ уыд ацы хатт дӕр. 10 азы сабыр арвы бын. 2008 азы растдӕр ацы бон Цхинвалы адӕмы царды ныфс куы нал уыд, уыцы рӕстӕджы сихорафон а дунемӕ фӕзынд ноггуырд Хъӕцмӕзты Арсен. Нӕмгуыты бын райгуыргӕ лӕппу абон нысан кӕны йӕ 10-ӕм райгуырӕн бон. Уымӕ гӕсгӕ йын раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд Российаг газеты уацхӕссӕг Владимир Аносов. Уый Арсен ӕмӕ йӕ кӕстӕр хойӕн радта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Приезжали сюда несколько недель назад, делали материалы о той трагедии, которая произошла 7-8 числа. И нам сказали, что в этот день, во время бомбежки Цхинвала, в роддоме были роды. Вот. И мы встретились с врачом, с хирургом, акушером, который нам, собственно говоря, дал эту информацию. Поэтому побывали в этой семье, сделали материал. Они, вот, в России сейчас проходит акция «Подготовь школьника к школе». Ну вот мы подумали, почему бы нам не помочь людям и не сделать здесь такую акцию, провести, начать. Тем более у него день рождения, хочется его поздравить со школой. Ну а так у него сестричка растет, которой тоже школа придется идти через некоторое время. Мы решили тоже ее не оставить без внимания. Арсен ахуыр кӕны Цхинвалы скъола-интернаты ӕмӕ йӕ ӕмкарӕнтӕ хицӕн кӕны уыцы уӕззау боны кӕй райгуырдис ӕмӕ цӕргӕ кӕй баззадис, уымӕй. 2 министӕм азы райсом 8 сахатыл Цхинвалмӕ гуырдзиаг танктӕ куы ӕрбатыдтой, уӕд Арсены мад Хъӕцмӕзты Шорена уыдис гуырӕн хӕдзары ӕмӕ уыцы рӕстӕджы уырдӕм хаудысты знаджы нӕмгуытӕ. Уӕдӕй рацыдис 10 азы, фӕлӕ абон дӕр Шоренӕн йӕ бон дзурын нӕу уӕды тӕссаг, фӕлӕ ныййарӕгӕн амондджын боны тыххӕй. Арсен йӕхӕдӕг кӕд нырма къаннӕг у, уӕддӕр фехъуыста уыцы бонты цаутӕ. Нӕ исӕн къордӕн уый радзырдта, йӕ алы райгуырӕн бон дӕр кӕй райсы лӕвӕрттӕ. Алы аз дӕр мӕм ӕрбахӕсынц мӕ гуырӕн бонмӕ, подароктӕ мын ӕрбахӕссынц, стыр бузныг. Ацы тӕлтӕг, цардӕфсӕст ӕмӕ хъӕлдзӕг лӕппуйы хъысмӕт гӕнӕн ис ӕмӕ уыдаид ӕндӕрхуызон, фӕлӕ йӕ хъысмӕт хъахъхъӕдта ӕмӕ ныр амондджынӕй рӕзы сӕрибар Ирыстоны. Хъӕлдзӕг ӕмӕ тӕлтӕг Арсен бӕллы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хӕстоны суӕвынмӕ. Мах дӕр уырны, уымӕн йӕ бӕллиц кӕй сыххӕст уыдзӕн ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн кӕй басгуыхдзӕн аккаг фыртӕй. Коцты Зӕринӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 9 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 21, ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 15 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд. Ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.